Lia hirakne hato husi arse bispu diocese di Lille Don Virgilio do Carmo da Silva SDB bahira participe ha programa grande entrevista i ha studio 2 Ziemen TV. Don Virgilio hate tem parte igreja la banu sarani sirato halo presepio ma be comunidade la bele halo presepio e strada publico tamba bele perturba movimento publico. Nune igreja colabora ona ho parte pentel atu halo segurança ho di fa atenção va fo insai sira atu la bele halo presepio i ha fatin publico. La hoje kat igreja la bandu ida. Igreja serviço a muto ko polícia e da segurança, a carfo no imba sarani sira, lilu foi sa sira. Atu la halo presepio ia fat in público. Hanesa ia estrada e real estrada público ni nian ga fat in público sir nian. Mai bi ia comunidade ni alet, ia fat hirak ne bi quando ni igreja la bandu atu halo lisen presepio halo ia igreja oin, capela oin, comunidade ni alet e família. Presepe lo loso tem que halo família uma idira tem que ir ni presepe ni uma laran. Ato no nei tempo natal hane sa internet papa foi ndra kakera surat fura kita kone bande fos a surat ida ho titulo admirável signum qualia kone ba falling presepe no significar presepe presepe loso mo kita nebe daron las itane dalam agora itare ia dilarang itala presepe si ita arvor natal mo nakone dilarang nasa ita daron ita halu ate kata na arvor natal daron label lore ita to reflect dia kone ba significar loso natal ini tanda nema kene tadi dal datan uma crera la hoje tem que estar bando la bele halo presep não uma crera serviço muito ko itani autoridade de segurança ninian fo hanoi ba itani sarani tomak atu halo presep iha fatin siranebe ia fatin siranebe privado eu leu iha comunidade ni alet iha paróquia ni igreja oi iha fatin hiraknebe la perturba movimento é uma barra pública nenhum. Tu ir Dom Virgílio, família ira ira que tem que ir nia presépio, não é, bele hatene significado, russia, loro natal. Zimi Fernandes, Vanico Pinto, Ziemen.